Deh. Apak anak Tin tu, napeh lah tu catah Tin tu ah. Iyo nak makan lah Tin ah, litak paruik Tin ah. Tibo si Jai. Eh, Adiak Uni bantuak ngo Ijai mah. Ha, lah habih sajo tu, baa carito e lai ko. Dari ka puaso iko nak babuek baru nyo Pak Jorong. Ai, iko nak buek. Iyo, kicok lah. Ai, kicok lah, dikicok lah. Iyo. Ha, kicok lah. Iyo, ko tando basilaturahmi namonyo Pak Jorong. Iyo. Iyo. Kicok lah. Untuang lah badaruak dimakan awak, ya. Iyo. Tapi kok gigi dah lo, kalau takoleh-koleh, ya. Itu cubo, cubo lah gatok dek Pak Jorong. Ah, iyo. Lah, ayo badaruak, badaruak je karupuak Pak Jorong. Tapi seandainyo dak talok ko lah ilah doh babuek-buek satiok Pak Jorong. Ah, itu banyak rumah dengah. Iyo. Apo namonyo ko? Bapargedeh, babakwan. Bakwan. Ah, ko tahu dek untuang. Ah, tahu dek untuang. Pak Jorong, Pak Jorong lah tahu dek untuang. Awak tahu dek untuang. Lah tahu dek untuang. Deh, lapa anak den dek manapeh ah. Anan curakan duduak-duduak di situ makan-makan. Deh, den lah jadi nah, yalak den. Aden se kanyo suruah manapeh surang, kecek tadi lai kanyo tolong aden tadi. Den pai makan sate lo, den pai inyo lai. Jatah den ado lo nyo balian tadi nah. Deh, lapa anak den dek manapeh lah tu jatah den tu ah. Iyo nak makan lo den ah, litak paruik den ah. Tibo si Jai. Eh, Adiak Uni bantuak ngo Ijai mah. Ha, lah habih sajo tu, baa carito e lai ko. Ha, kok yo mode iko yo ndak namuah den pai karajo bisuak lai doh ko. Lapa anak den dek manapeh mode tu ah, salaweh itu nah den tapeh ha. Tibo den di siko lah pabian sate sadoe. Baa kok mode tu bana, mode tu dak ka namuah den manolong lai alak den. Iyo, karajo dak agak pamaleh. Sajak tako karajo ampak den acok tagak. Kok citu dak ka bagaji dulu. Baa apo karajo model tu, Rum? Sate manapeh sakik pinggang, dek manapeh sakik pinggang. Ah, tu kok jak kacik lah, jaga-jaga karajo. Kok lah kadang baru baliak ka kampuang. Eh, ndak batua doh, Pak. Baso-baso lah ka Ujai ko, Pak. Jai. Kueh bawang lah, Jai. Eh, kueh bawang den matingga mode tu lah nyo lah, mode tu den dek karajo ah. Den kok tantu mode tu tadi dak ka den tapeh tu dunio lah den. Kalau mode tu den dek karajo kueh bawang tu den matingga den satangah pinggan lo lah siso lo matingga den nah. Lah den kok mode tu bisuak gaji bagi lo 20 ribu nyo tu. Nyak nah, dek ang careng mah, Jai, paraweh tansil lah, dek awang pupul ya. Malen duit samang ka cen iko mah. Kok maambiak piraweh nu bisa lo den nah. Mangalo den bajak-jak den karajo manapeh-napeh mode iko ko. Den acok jo mancilok piraweh urang, dak paralu den karajo tampek inyo doh. Iko den lapeh anak karajo, sate pabian se sadoe nyo lak den. Tantu di mode iko dak ka karajo den lai lak den. Baliak lai. Den kaduan pe amak den ko caliak lah. Den kaduan pe amak den ko caliak lah. Den kaduan pe amak den ko caliak lah. Anjay.